Dawtmi nulepa ulenau vialte hna nan dam cio hna maw? LCT channel in nan kut kan in tlaih hna. January ni 27 zanlei thawngchimnak kan nei lai. Kan chim dingmi tlangtar hna cu Matupi peng chung thlakhat chung kahdohnak a sac ralhrang lei minung 18 an thi i mipi minung pahnih le CDF Matupi chungtel pakhat an nunnak a liam. Kale PDF chungtel pahnih cu tlaih an tong i pahnih nih ram le miphun ca an nunnak an pek. Phakan ah ummi sac ralkap sakhan pahnih cu KIA le PDF phu fonh nih an kah hna. Sac ralkap a thimi an tam, hriam cheukhat zong an lak. Chawmyo ah Tathe U Ha Kaim le rianṭuantu minung pahnih hna cu sac ralhrang pawl nih an thah hna i an tangka ting 1500 zong an chuh hna. Chawngu peng ah sac ralhrang pawl nih Kupohsi cu an kah thah timi tlangtar hna a si lai. ICT channel ah hin nikhat ah voihnih Lai holh thawngchimnak kan neih caah like le share zong rak kan bawm ve dingin kan in sawm hna. YouTube zong kan ngeih chih caah kan YouTube channel zong subscribe rak kan tuak piak ve dingin kan in sawm hna. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Matupi peng chung thlakhat chung kahdohnak sac ralhrang lei minung 18 an thi i mipi minung pahnih le CDF Matupi chungtel pakhat an nunnak a liam timi tlangtar ka rak chim lai. Chin ramkulh Matupi peng chungah sac ralhrang pawl nih thimnak tuah ding in timhtuahnak an neihmi cu kham khawhnak dingah sac ralhrang pawl i chekhlainak tuahnak hmun kaih panga hna cu CDF Matupi nih an kah hna i sac ralhrang lei minung 18 an thi tiah CDF Matupi sinin theih a si. Kah a tongmi sac ralhrang pawl i kaih pawl hna cu Matupi Palawa lampi, Matupi Mindat lampi, Matupi Bioya lampi, Matupi Hakha lampi cung i a ummi kaih pawl hna an si i kahdohnak chungah CDF Matupi ralkap pakhat a nunnak a liam. Mah pinah sac ralhrang pawl nih Ngalai khua an luh lioah mipi minung pahnih zong an thah hna. Mah ruangah Matupi peng chungah khual kan tlawng lai ti ahcun CDF Matupi i theihpinak ca lak hnu lawngah khualtlawn dingin theihternak zong an tuah chih. Kalay PDF chungtel pahnih tlaih an tong i pahnih nih ram le miphun ca nunnak an pek timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen Kalay khua ah PDF chungtel an tlaih hna i an tlaihmi hna zong an thahmi hna zong a um tiah Kalay PDF rianngeitu nih DVB ah a chim. January ni 24 zanlei ah Tahan sang sac ralkap check ah Kalay PDF chungtel Lalpal San cu sac ralkap nih an tlaih bantukin January ni 20 zongah Kalay PDF chungtel Ku Sai Ni Ni zong sac ralhrang pawl nih an tlaih tiah a chim. January ni 24 zan ah sac ralkap nih hmunhma an khuarnak Tahan sang ukbawi zung ah bomb a va telhmi Kalay PDF chungtel minung pahnih zong an kah hna i an nunnak a liam tiah theih a si. Tlaih a tongmi PDF pahnih cu sac ralkap nih Kalaymyo headquarter ah an kalpi hna tiah theih a si. Phakan ah a ummi sac ralkap sakhan pahnih cu KIA le PDF phu fonh nih an kah hna. Sac ralkap a thimi an tam, hriam cheukhat zong an lak khawh timi tlangtar ka rak chim lai. Kachin ram, Phakan peng chungah a ummi sac ralkap sakhan pahnih cu KIA le PDF phu fonh nih an kah hna i sac ralkap a thimi an tam, hriam cheukhat zong an lak khawh tiah theih a si. January ni 26 zinglei suimilam 4 le minute 35 hrawngah Phakan peng Tamakan Sezin khua SNF le SNA le sac ralkap phu fonh nih hmunhma an khuarnak sac ralkap sakhan cu KIA Baikap pakua Battalion 26 nih an kah hna i sac ralkap pawl an hriamnam kaltak in an zaam dih tiah theih a si. Kahdohnak chungah sac ralkap hriam pawl telh in eidin zong an lakpiak hna i sac ralkap a thimi zong an um tiah theih a si. Cu bantukin January ni 27 zinglei ah Phakan peng Kamain khua ah sac ralkap pawl hmunhma an khuarnak sakhan le Namsai sakhan cu KIA Baikap pakua Battalion 44 nih an kah hna. Kahdohnak ruangah sac ralkap a thimi an tam tiah thawng theih a si. Changmyo ah Tathe U Ha Maing le U Ha Kaim le rianṭuantu minung pahnih hna cu sac ralhrang pawl nih an thah hna i an tangka ting 1500 zong an chuh hna. Chawng U peng ah sac ralhrang pawl nih Kupohsi cu an kah thah timi tlangtar ka rak chim lai. Magway ramṭhen Chawngmyo ah Tathe U Ha Kaim le. rianṭuantu minung pahnih hna cu sac ralhrang pawl nih an thah hna pinah an tangka ting 1500 zong an chuh hna i an thah hna ni lila ah an ruak cu an phunter colh hna tiah thah a tongmi chungkhar he aa naihniammi sinin theih a si. January ni 26 ni ah Choh peng i Choh peng in Pakhuku peng lei ah a kalmi U Ha Kaim motor mongtu U Min Htwe i tel in minung pathum hna cu sac ralhrang pawl nih humhimnak laknak Pakhuku peng tlanglawng lampi ah an thah hna tiah theih a si. Anmah an thah hna lawng si loin an i kenmi tangka ting 1500 zong sac ralhrang pawl nih cun an lakpiak hna tiah theih a si. Hi bantukin thah a tongmi hna hi motor mongtu U Mwin Htwe, U Ha Kaim le min theih lomi pakhat hna an si. Mah lawng si loin anmah sinah a kal vemi aa tai le amah aa citmi motor cu atu tiang an umnak theih loin an tlau tiah theih a si. Sac ralhrang pawl nih an thahmi U Ha Kaim hi Choh peng chungah a rum taktakmi a si i sabing, motor, seh thilri pawl hna, innsaknak thilri pawl hna le a dang thilri pawl hna a zuarmi a si i Choh peng Zepan Ayat ah a ummi a si tiah theih a si. Choh peng thlan ah U Ha Kaim, U Min Htwe le min theih lomi pakhat hna i ruak cu January ni 26 ni zanlei sang ah sac ralhrang pawl nih an chungkhat sinah theihternak an tuah hna i an phun an phun hna tiah tualchung mi sinin theih a si. Mah lawng si loin Sagaing ramṭhen Chawng U peng Thimun khua ah kum 30 a si cangmi Ku Boh Si cu sac ralhrang pawl nih zeihmanh sullam um loin an tlaih tiah an thah tiah theih a si. January ni 25 ni ah Ku Boh Si cu sac ralhrang pawl nih zeihmanh sullam in an thah i January ni 26 ni zinglei suimilam 9 hrawngah a ruak cu an phun tiah theih a si. Kan thawng chimnak cu mah vial in ka ngol rih lai. LCT channel a dirkamh i tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan run in sum tua la, zungzing nu aw kan dirpi law, kan hruai ṭhan law, leng khat thu van va bang khin. Nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tin te tik cun e, kan kir ṭhan lai.